Imagina que no puedes tocar a la persona que amas. Este anime se llama Shinigami Bocchan Tukuromei. En esta historia nos encontramos con Bocchan, quien es el heredero de una familia noble. Lamentablemente de niño él habría sufrido de una maldición lanzada por una bruja. Debido a esto todos los seres vivos que él toca mueren. Su familia, preocupada por esto, obligan a que Bocchan abandone su hogar y se mude a una mansión oculta en lo más profundo del bosque. Junto a su mayordomo Roth acepta su destino y sintiéndose solo crea una personalidad cerrada. Pero todo esto cambia cuando llega Alice, su amiga de la infancia y con quien coquetea bastante. Y también es el interés amoroso de nuestro Bocchan, así que de a pocos ella aliviará su corazón y él buscará librarse de la maldición. Una de las mejores comedias románticas hechas con CGI y muy bien animado y que puedes ver en Crunchyroll.